Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Nyiaj Lis yuav los tham txog lub neej thaum me es mus pw nruab liaj nruab teb, mus ua teb yeeb pem tej kaum dej kaum hav na. Yog li ntawd kuv los tham txog lub neej thaum me es mus pw ua teb yeeb es kaum vom los hem mas txaus txaus ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd kuv yuav muab piav lub neej thaum hluas thaum me me rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Lub neej thaum kuv tseem me me, kuv muaj li 5 xyoo los yog 6 xyoo ntawd xwb, ces kuv pog thiab kuv txiv nkawd tseem mus luaj tau ib daim teb nyob rau pem taw tsua na. Thaum ntawd no ces tsis yog ua teb poo na, tsis yog ua teb poo luag na, thaum ntawd yog mus ua teb yeeb, ces mus ua teb twm zeej, mus ua teb twj cuab xwb. Ces koj yuav tsum mus nrhiav tej qhov av kom noo noo mas koj ua teb mas thiaj yuav zoo yeeb na. Ces kuv txiv thiab kuv pog nkawd tseem mus luaj tau ib daim teb nyob rau pem taw tsua. Peb daim teb yeeb ntawd no ces nws muaj ib tug dej na, ces peb txawm ua lub tsev nyob ze ze kiag ntawm uas sab ntug dej ntawd thiab no na. Ces peb mus ua ces peb cov yeeb twb loj loj lawm os, twb loj loj twb txi yus, cov loj ces twb tawg paj nra paug zoo zoo nkauj, ho cov me ces tseem me me los kuj muaj thiab. Ces peb ua tau ob peb hnub ces peb los tsev lawm. Tau ob hnub tom qab ces kuv pog txawm coj kuv thiab kuv ib tug muam wb mus ua kuv pog luag. Ces peb noj tshais tas ces peb txawm mus, ces mus ntawm peb lub zos no mus rau pem daim teb ntawd no ces nws yog mus ib tav su nyov mas thiaj li yuav txog daim teb ntawd na. Ces peb mus ib tav su ces thiaj li txog daim teb ntawd. Ces peb mus ua teb ib nyuag tuas xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Ces peb txawm los ua hmo noj. Ces peb ua hmo noj tag ces ib me pliag twb tsis tau tsaus ntuj heev os, ces lub hnub poob qho kiag xwb ces ua cas cua tuaj ib nthwv dhau plaws lawm xwb ho ntuj dub nciab ib tog zus tuaj lauj. Thaum ntawd ces zoo nkaus li ntuj yuav los nag na. Ces ua ua ib chim ces ntuj kuj tsis los nag lawm thiab ces cia li tsaus ntuj lawm xwb. Ces thaum tsaus nyo kab tsaus ntuj quaj zom zaws ntawd na, ces thaum ntawd ces ib lub suab uas kaus vom na txawm quaj puag nram kwj ha no, kaus vom, kaus vom, kaus vom no quaj peb suab li no. Ces quaj deb deb xwb os, tab sis mas ntsiag kiag thaum ntawd os. Ces yus tias pog dab tsi no ces pog los tias nyob twj ywm no xwb ces pog los hom caj dab rau yus xwb os, ces yus tsis paub na. Ces tseem me nyuam yaus xwb tsis paub dab tsi ces ib me chim ntev tsawv ces quaj los ze zus no, ze zus ze zus ces thaum ntawd ces quaj los ze ze lawm thaum ntawd na ces ze ntawm qab teb lawm xwb ces ntshai na, lub suab ko mas yeej xa ua hav zoov ces yeej yeem lug xwb ces yus ces yeej nyob hauv yus pog xub ntiag xwb na na. Thaum ntawd mas ntshai kawg nkaus, ces nws los quaj ze ze nws ces quaj kaus vom, kaus vom, kaus vom no quaj peb suab peb suab xwb ces ntsiag kiag thiab. Ces ntsiag kiag ntawd ces ib chim ntev tsawv xwb ces rov qab quaj loo sab tom, kaus vom, kaus vom, kaus vom no thiab lauj. Ces ib pliag ces ntsiag kiag quaj kiag sab tid, kaus vom, kaus vom, kaus vom no thiab. Yog thaum no ces plig ces ya tas li lawm lauj, tsis muaj ib qho dab tsi li ces nyob zoo hauv yus pog xub ntiag xwb lauj thaum ntawd na. Mas xab maim ntawd no ces siv cov yaj hauv uas txhuam ntawd xwb na, tsis tau siv cov teeb ntais zoo li tam sim no. Ces thaum ntawd no ces kuj muaj ib sab khau nplawm, kuv pog kuj nqa ib sab khau nplawm uas yog peb cov khau peb rau rau no coj mus zes taws. Tab sis mas thaum ntawd no ces kuv pog ho muab sab khau ntawd coj los hlawv na, ces nws quaj peb suab ces quaj ncig peb nkaus xwb, quaj ncig peb lub tsev teb ntawd nkaus xwb ces quaj ze ze os. Ntawm kiag ntug teb ze ze ces zoo nkaus li koj mloog ces zoo nkaus twb yog hauv cov teb yeeb lawm ntag na. Thaum ntawd ces ntshai heev os, ces kuv pog mam li thau sab khau nplawm ntawd coj los zes na. Ces zes sab khau nplawm ntawd kub zus ces zoo nkaus li nws ntsiag zus, kub ntau zus ces nkaus ntsiag zus, ces kub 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 sab khau nplawm ntawd tag, ces ntshe nws ntshai ntshai sab khau nplawm ntawd na. Ces sab khau ntawd no ces nws tsw tsw phem thiab os yom, ces ntshe kaus vom mas ntshe nws ntshai cov khau ntawd na. Ces sab khau nws kub tag ces zoo nkaus li nws quaj ib suab, ces nws mus deb zus, quaj ib suab ces mus deb zus, quaj ib suab ces mus deb zus, ces quaj plaub tsib suab ces nws cia quaj rov qab mus rau puag nram qhov nws quaj los na, ces nws cia quaj ntsiag nrad lawm. Ces thaum ntawd ces mam siab loj tuaj lauj, ces mam li saib saum ntuj ces qaim hli nrig tsis muaj dab tsi. Ces thaum ntawd no ces peb mam li kho chaw pw. Ces yus me nyuam yaus xwb ces yus txawm ruam ruam na, ces lub txaj dav dav ces yus tias qhov no tseem txaus ib leeg pw no ces cov laus hais tias txhob hais li ntawd, hais li ntawd hais tsis tau. Cov laus pheej hais tias hais tsis tau xwb no ces yus tsis paub na. Los txog tsev yus mam li nug cov laus zoo zoo ces cov laus mam li qhia yus meej meej hais tias koj hais tias qhov no tseem txaus ib leeg pw no ces ib tsam ces ib tug los pw ntag no, ces yus mas haj yam ntshai ntxiv thiab lauj no. Cov laus tias hais tsis tau ces yus tsis paub li na. Ces los txog tsev ces cov laus mam li qhia yus ces yus mam li paub xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ces peb pw ib hmo ces yeej tsis muaj ib tug nas phov, yeej tsis muaj ib tug dab tsi li. Ces kaj ntug tag kis ces peb ua teb ib hnub yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb, ces peb kuj rov qab los ua hmo noj. Ces los pw los kuj tsis muaj dab tsi li lawm na, ces ntshe tus kaus vom no nws ntshai cov uas pa uas khau no, cov pa tsw tsw no ces ntshe tus kaus vom ntawd ntshai. Ces peb pw ib hmo xwb ces tag kis xwb peb noj tshais tag ces peb rov qab los tsev lawm na. Ces kuj yog dab neeg los kuj yog, neej neeg los kuj yog, thaum yus tseem me me muaj 5 xyoo los 6 xyoo ntawd xwb, es kuv lam muab piav piav li no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog thaum yus lub neej thaum me me mus nrog cov laus ua teb yeeb pw puag pem tej kaum dej kaum hav xwb na, ces nws yog ib zaj neej neeg los yog dab neeg kuj txaus ntshai kawg nkaus thiab. Yog li ntawd kuv muab tham li no xwb, vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.